Aku nggak bawa jus ya. Sekali, harus start. Cukup nggak? Cukup nggak? Kesana lagi. Setengah bawah ini. Ada bentuk ini tuh ya. Ini apa kan mau diambil kan? Ini mau alam apa? Kepalanya. Ah, benar. Ah, hook. Kepalanya. Ternyata dokter Sandra juga pemberani juga. Sama berani dong. Dokter Merah berani. Dok, ayo beli rumah di Cassandra. Casablanca. Ayo. Ayo tak makan nih beli aja di situ. Iya dong. Ya, kita doakan. Gini, beli tanya mereka rumah di belakang itu kan banyak yang bawa orang. Sudah beli apa belum? Ini sih proses. Berapa? Sudah berapa tahun? Barusan kemarin 3 bulan. Mahal. Berapa penasaran? Luas tanah? Harusnya tahu luas tanah 8 kali berapa atau misalnya kan besar kayak gitu. Kalau mau beli di sana, ayo tak proses kan. Tapi yang bisa. Ya harusnya kita ngomongnya ngapung. Oh, tak mau ngapung gitu pak. Baru kan mawes. Dokter-dokter yang mau beli rumah, tak bantu proses. Ngomong masih bujang. Ayo beli rumah di mana? Ayo. Ngomong masih bujang. Dokter Ari. Kalau mau beli ambil rumah Surabaya, sini. Oh, Semarang. Asli Semarang kan? Hah? Asli Semarang. Semarang di mana? Dayang. Oh, Lor ya, daerah Lor. Tangan itu di bawah dong. Agak geser. Oh beli kuda. Ya amin lah ya Pak. Salahnya dong. Bukan yang ini. Ini.
Yasmin. Ini Yasmin. Oh, ganti nama. Kan ada pistanya itu. Ya ini gunanya. Ada pistanya makanya. Oh. Ada pista mati. Iya sih. Soalnya di kamar. Tahu maju. Langsung tak tadi di lapangan. Serius langsung. Tidak pernah kejadian dia marah kayak abang protes nggak pernah. Nggak pernah kasar. Tanya sama Dok, Alun itu kayaknya nggak pernah berbuat kasar kayak gitu kok ya. Nggak pernah. Nggak tahu kemana ya. Semarah-marah pun itu nggak pernah melakukan. Dan si lucu mana itu si laki itu anak si Darjo kan. Rumah gitu. Si Alun itu kan improvisasi. Itu provokasi kok improvisasi. Nggak pernah ya Dok ya. Melakukan nggak pernah. Aku kaget kok. Saya nggak percaya kok. Dalam banget. Ini. Ada dia. Tahu. Ayo gantian deh. Tanganku udah pegel banget. Ayo gantian. Tanganku pegel banget. Oke, gantian deh. Sampai sini, peringatan aku sampai dirumet banget. Belum tahu kan? Belum tangannya apa? Dia jauh banget, tanganku pegel banget. Tangan itu beneran kan gitu. Dan si David aja, David. Tangan beneran gitu. Davidnya coba. Kita Ini kayak pelatih ini ngalih. Ini dah. Ini. Oh. Oh, Gara-garain dia. Itu merah. Dia jadi pelatih. ngomong banget. Sering kalau orang tahu sering. Semua di sini. Semua kalau laki-laki itu kayak uji-uji. Ya kan? Bahasa Jawa itu uji-uji, asli rumor. Belajar memasukkan pelan-pelan. Sebelum nikah itu pelan-pelan. Gaya dilepas ya. Oh, enggak gitu loh. Ya, latihan. Sambil merasakan pas enggak. Gitu loh. Kalau sudah pas merasa sama jenis kayak pelatihnya tinggalin Faruk Alwi. Ganteng loh. Ganteng ini. Oh, jelas. Ini kalau anu diputihkan, waduh kayak anu kayak wong Eropa. Kalau kita terpilih ini suka-suka laki-laki, kau pernah? Wah. Kayak ini lulus ya. Beda dia ini kenceng banget kalau si itu tadi nggak terlalu kenceng ini yang kenceng banget. Iya, kan tanganku pegel banget. Bukan kuat dalam banget. Dalam banget. Iya mas. Ini dok, biar kelihatan dok. Nah, sini dok, sini. Nah. Lihat dulu ke dalam. Kalau lihat dulu semua. Lihat satu lagi. Kerasin. Kalau yang nafas yang keras, kalau mau kelasnya, memang kakinya sakit. Ya, Pak. Sakit tak kali kamu? Iya. Iya.
Din.
Terus udah, ada lagi?